Lai nampak iko tadi, lah dipasang ka iko. Ah. Nyo baserak, baserak di sinan. Buliah baserak. Hah? Sado-sado lai baambiak, jaleh ko paguno. Iya. Alah bara bulan ko marasai lah marasai. Tam! Oi! Assalamualaikum, Tam. Waalaikumsalam. Manga, Tam? Manyabuik rumpuik. Nyabuik rumpuik. Ko Mitam punyo ko? Iyo. Oi, lah mulai beraktivitas, ya? Ah, tapi SBB ko lah apo, lah mulai. Alah, new normal. New normal, ya? New normal, ya. Lah masuak ko, ya? Ko anjiang Mitam? Anjiang awak mah iko untuak manjago pondok. Untuak manjago kolam. Iyo. Cak nan ka mintak lauak, ah? Lauak a, Dik? Ga 20 kilo lah. Lain ketek dek udang tu. Lain untuak samba. Tapi ambiak lah. Ko yo awak punyo sudah, Tam? Ko awak punyo sudah, Tam. Ko inyo yo? Iyo. Ai, kalau lai ado untuak pemutaran wakatu untuak mancari pitih, ko mantap ko mah, Tam. Ko untuak apo, bajawi yo, yo? Bajawi yo, yo, bakambiang mah. Kambiang, kai? Yo, kambiang. Oh, pambagian? Ndak pambagian tu. Kambiang di ma dapek kambiang? Yo, ado lo urang baragiah. Oh, urang baragiah, bantuan yo? Paduai, paduai. Paduai. Jawi? Jawi, alun ado lai doh. Oh, alun ado lai. Tu a nyo cari dek urang-urang tu. Cikarang ndak. Ko mang, ke Maumang. Maumang ma ado tu, Pak? Anu mah ko. Keong, keong. Keong mas. Keong. Keong mas, yo. Ah, taruihlah, taruihlah karajo lah, Mitam lu. Lai nak ngadu? Ndak, ndak, taruihlah. Nah, mamatik-matik lauak, ah. Bara ikua jawi, Tam? Jawi alun lai. Entah ka lai ado dek. Oh, kambiang tu doh. Iyo, kambiang tu. Sambia, Tam, Tam, tu hanyo buek, Tam. Tam. Oi. Kama, kama ko? Bia mulai. Indak kama, indak iko. Yo sia mintak permisi ko ndak jalan doh. Ka mancari ya. Tapi mulai bausaho, Tam. Sajak corona apo kini ko, corona lah buliah bausaho. Kok tu mancari ya? Mancari karah-karah, usaho awak kan karah dulu. Ah, karah ko tadi ado rumah urang tingga, ambiak satu. Jan ado doh. Ndak batua Mitam kah? Ndak, ndak, rumah urang di Perumnas tu. Ma Perumnas mah? Di Perumnas tu, untuk rumah Pak Is. Ko ndak anu kolam Mitam kah? Iko untuak selang ko, ko mah. Panyambuang ko mah. Nyo karah bekas mah, Tam. Iyo, bekas ko panyambuang ko, ko mah. Panyambuang ko, ko mah. Nyo awak cari nan baserak-serak, Tam. Ndak, iyo baserak-serak ko panyambuang iko, ko mah. Di apo nan iko, ko. Panyambuang aia ko. Baguno dek tu. Ndak baguno dek tu. Sumbarang ambiak se. Ha, pak kalua aia. Bako ado ambiak punyo urang, ko baguno dek urang ko. Iko karah baserak. Lai nampak iko tadi, lah dipasang ka iko. Ha. Nyo baserak, baserak di sinan. Buliah baserak. Masuak sini ndak ado mintak permisi. Iyo. Kau masuak dari lua tu, Tam. Iyo, dari lua. Iko parak, parak. Iyo. Mintak apo? Tuh. Hah. Sado-sado lai baambiak, jaleh ko baguno. Iyo. Kajak gigi. Ndak amuah nyo jalan. Lai ndak amuah, ha? Ndak, ndak amuah nyo. Awak tahu nyo inyo mah, inyo tahu jo. Baru tahu. Ndak amuah. Mamak ko kalau dunsanak awak tu mah. Kecek ambo ko ndak baguno doh, Tam. Cuma ko ambo pakai, ambo kan usaho ambo kini iko, Tam. Mancari-cari karah ko kini mah. Ko iko dapek jak pagi, Tam, mah. Lah satangah ari ya. Ha, iko dapek. Iyo ko batang aia tu payah, yang anyuik nak, Bang. Iko yang paguno. Iyo. Panyambuang-nyambuang selang ko. Cubolah Mitam bancek dulu. Alah bara bulan tu ko marasai lah marasai. Alah marasai. Mitam lauk, Mitam banyak. Ado usaho nan baserak. Sudah Mitam tu banyak tu bapaga. Tu masuak se ka parak urang. Ado bapaga di sinan tadi tu. Mano paga? Punyo parak sia? Mitam. Cubo lo ko sinan. Eh, sanak den mintak lauk. Alun, Pek. Alun. Ah, itu urang bakawan, Wak. Karah baserak. Iyo, nyo manyabik tu, beko nyo ambiak lauk. Karah sinan baserak, ndak dapek tu lauk lo ka dapek. Tu ndak karah namo tu, baguno dek nyo tu mah. Ndak karah namo tu. Panciak, panciak anjiang tam, tam. Ndak mungkin tu, Cek. Bana mungkin, eh? Mungkin lauk agian. Karah baserak sinan ndak buliah namo agian. Yo karah tu baguno. Nyo bansek tapi pidi. Biaso urang bansek ko royal. Urang-urang bansek malah royal. Ko bansek nan pidi ko mah. Urang karah baserak ah. Urang royal biaso urang alim, Cek. Urang kayo? Kayo royal. Ndak, zaman kini ndak ado. Makin kayo, makin pidi, Cek. Tam. Jadi, nan iko ko, lahan-lahan ko, Mitam punyo kasadonyo ko? Iyo. Awak punyo mah. Bako basamak bana, salamo 3 bulan ko ndak ado parasian. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yang ma namo Itam ko? Ko urang, Pak, dari ma, Pak? Rencana samo niko, tadi ado urang mangecek di lua. Ah, ko kan tampak lahan awak, ketek awak. Ya. Jadi awak ka mambuek perumahan rencana itu. Ako urang punyo tanah, Pak? Oi, iko yang punyo itam. Jangan proyek itam. Perumahan biak kolam, kolam itam tu. Nyo rumah dibuek mangalo kolam rami. Ndak kolam itam siko sinan perumahan. Lamun kasih rami itam siko ndak payah. Yo, bia itam tu mangecek tu ndak urusan adang tu. Rancak boneh ka pondok itam. Lagi gadang proyek itam. Jadi, Bang, Tam, kenalan awak, ko sia namo kah? Wir. Sia namo dang? Mawan. Mawan. Oh, Mawan ko? Wak Ye. Oh, ko Ye. Nah, itu doh, Pak. Ko Kabir mah, Kabir kang baru, itam-itam. Pado paneh, Pak, cak lah di pondok awak. Ah, jadi ndak, Pak, rancak baretong di pondok awak, ko iyo, iyo, kopi itam. Kopi ado tu. Kopi ado. Alah. Gulo, aia ndak ado. Apak dari ma bali tanah? Ambo tu dari apo? Ambo seorang developer mah. Di ma nyo buek tadi? Pondok, ah. Oh, kopi lah ado. Gulo. Aia ndak ado. Aia ndak ado. Tu bawa mangopi. Tu diangekan. Oh, iyo. Oh, diangekan. Alah. Ko dulu lah. Takah iko pondok awak yo dah. Ko pondok itam ko? Iyo. Belum sudah lah, Tam. Sudah lah, sudah. Tapi untuk manjadi jago kolam dek adiak-adiak tu. Mayang nganggur tu kan iyolah. Jadi itu mah, Tam. Ko tanah ko kan lai nyo ko untuak buek rumah subsidi mah, Tam. Manga subsidi, labiah pado subsidi banyak ko mah. Bara hektar ko. Tolonglah, sampai ka ujuang tu. Itulah weh, Tam. Saik, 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 mato mandang. Yo laweh nak. Laweh lah. Yo. Di siko ndak bao naiak. Nah, siko se lah. Sinan ado lo adiak-adiak nyo jago malam mah. Jadi bara dijua rencana sameter tu, Tam? Manjua ko atau mambayia? Oke, tantu lah, ambo sabagai developer, ambo tu kan mambayia beko, bara itam jua sa. Iyo, nyo ago dulu tu, baru nyo bayia. Ndak, soalnyo ambo pitih, kalau ambo se ndak tetong banyak doh. Ah, iyo tu urusan apak lo baduo jo apak ko, nyo tu ndak lo tahu tu kami tu doh. Takah tukang cari karah ko mah, tahu agaknyo karah nan paralu. Ndak, awak kawan awak mah, tahu awak dinyo mah. Jo. Iyo, banyak kolam ko mah. Oh. Di Muaro ado rumah kolam dari Muaro tu sampai ka Bengkulu. Ko cabang siko ko macam. Oh. Kadang kolam bantuak nan kaya. Oh, dakek nah. Dakek awak dinyo. Dulu samo Marasai awak, kini nyo apo. Mah tabao. Lah jaya, ya. Lah jaya. Alhamdulillah lah jaya. Kolam banyak. Cubo tanyo lah, apak bara hargo ko. Bara. Beko ambo pulang lah dapek lauak saketek ta, Tam. Mah, beko diagiah sakatong surang ko. Alah, ya. Kolam nan di Muaro tu lai apo lai? Masih. Masih ado, ya? Masih. Nyo ma bateh kalau kolam sinan? Tu di apo mah, dari Pariaman sampai? Sampai ka Tanjuang Ipuh. Ha, bara laweh kolam itu. Inyo punyo ta? Yo, ko cabang yo, ko nyo. Tu ndak lauik sinan? Iyo, nyo kolam sinan, lauik banyak lah. Oh, bakolaman. Abang ko ndak karajo jo inyo, se adang baan cari karah. Ndak, profesi awak beda nyo. Ko ai sie kah? Ko karah. Karah. Kisi ko? Koa, koa, koa. Ko karah. Karah. Ndak ado karajo lain lai. Ndak, awak iko lo profesi awak, pangalaman di iko lo. Nyo kan bapangalaman lo mancari iko kah? Profesi ko kan beda-beda, Cet. Ado usaho ko petani. Ha. Untuk mitam ko bagian ahlinyo kolam. Bara sahari penghasilan? Kadang duo karuang, eh. Ndak pitih, eh? Pitih ndak tantu, kadang-kadang dapek 18 ribu, kadang 17 ribu. Lah, iduik. Kalau di awak, awak lah laweh, alhamdulillah. Ah, nah bitu, Pak. Bisuak apak kalau lai jadi proyek ko di awak, perumahan ko, kalau lai cocok hargo, apak ikuik awak sajo. Ndak, tanyolah ka apak tu bara hargo sameter. Bara hargo mitam sameter, tam? Yo, kalau lai pitih, Pak, sajuta. Sajuta. Ambo telepon, ambo telepon kawan ambo, rumah mewah. Indak, untuk rumah subsidi ko, ah. Oh, subsidi. Iyo. Iyo, tu apak nan sontak. Di ma, Pak? Ado urang ambiak tanah, ah. Di ma? Di Rimpek Mitam, Mitam balakang. Di ma tanah, Cak? Murah, murahnyo. Di ma tu? Siko bara sameter? 2 juta. Sajuta, Cak. Sajuta. Iyo. Ah, tunggu Pak siko, ah. Sinan bara, Cak? Tunggu Pak siko, ah. Murahnyo, murahnyo. Apak anu mau. Entah lah tebo itu mah. Ah, ko nyo Pak ko, ah. Oh, masuak, Pak, masuak, Pak. Siko Pak duo, ah. Jan bali tanah. Awak ko apo? Awak ko kan developer. Nan duo ka bisa tu, ah. Jadi, ka diago tanah siko. Nan kecek kawan maitam. Ambo cari lokasi dah, tanah nan murah di, ado tanah nan murah. Yo. Kalau paling nan murah, 30 ribu sameter. Wih, murah mah. Yo. Yo, kalau lai murah, Pak, baok tanah sinan tu ka siko. Indak, kalau lai 30 ribu sameter, dietong lu, yo. Dietong lu. Yo, ado 2 hektar mah. 2 hektar. 2 hektar, yo. Ah, ko lai cocok baruntuang mah. Di siko bara tadi? Siko sajuta. Kalau sajuta, di sinan apak ko bara? 30 ribu. 30 ribu. Banyak untuang tu. Iyo. Tapi jauah, tapi tampek jauah. Etong lah. Indak dietong lah lu. Tampek di ma, Pak? Di Muaro Labuh tampek. Di Muaro Labuh, yo. Kok batele-tele. Mangalo batele, berarti tanah tu dibawa kamari nak, Pak? Bisa, tanah bisa dibawa kamari. Anu mah ka dicurahan siko, Tam. Transportnyo gadang bana be, ya. Bawa tanah tu kamari, Pak. Murah ya, 30.000 kubiknyo. Ah, tanah, ndak, tanah Itam ko, baa carito na, bara hargo pas, eh? 1.000 kecek ang kini, sajuta kecek ang dulu. Oh, gitu mah ya. Ya, di semen ko, Tam, ah. Dek apo ko awak dek samo-samo mulai bausaho nak. Dek lah pacah corona ko ndak bisa turun hargo agak, bisa sih, bisa sih. Sedangkan awak bisa turun. Oh, bisa turun, ya, Tam. Bisa. Jadi kalau itu ambo lapor ka bos gadang ambo, Tam, ah. Jadi ndak baa doh, lapor lah. Sebab ambo bagian marketing di kantua tu, ya, Tam. Ambo misi lu, Tam, ah. Nyo Pak ko bae, Tam. Ah, jo Apak ko tantu ndak cocok deh, ongkos transportasi ko ndak cocok. Yo, mangecek lu lah jo Apak ko. Apak ko lah payah lu dari Muaro Labuah kamari. Iyo kan lah awak ngecek mah, Pak. Pak, jadi samaniko lah, Pak. Kalau tanah Muaro Labuah tu iyo murah, Pak. Cuman dek ongkos biaya angkuik ko gadang, Pak. Ni bara hektar, Pak? 2 hektar. 3 hektar jua dibawa. Ah, jua ka dibawa. Ah, itulah dipikir-pikir mah, Pak. Ya, ndak mungkin tu doh, Pak. Gampang tu nyo. Ya. Apabilo Apak tu ka bawah, suruah bawa di oto agak saketek. Duo satangah hektar mah. Ya. Langsung lah. Ah, dan tu kalau lai ado apo, kalau lai cocok nak baru. Di Apak kan paralu tanah tibo siko. Tibo siko, tibo siko bayia, ya. Ah, ayo, Tam, ambo laporan ka bos, bisuak ambo telepon se nomor HP Tam lah. Alah, itu yo yang lamo. Oh, yang lamo. Awak tahu nomor mah. Alah, tahu, ah. Lah, catat lah, 08. Ayo. Tet, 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 69. Oh, 69, ya. Ayolah, Pak. Ayo, misi lu, Pak. Ayo, samo-samo se, Pak. Tam, ah. Eh, Tam. Iyo, iyo. Pak, Pak In, pai lu lah. Yo, pai lah, yo. Iyo. Bia pai lah. Jadi jua tanah tu. Salam. Nah, ini jua tanah, Tam. Lah, arok lo awak tadi nah, Tam. Lah tibo saudagar tanah, toke tanah, lah tibo developer. Kok iyo bajadi, Tam, tanah ko Mak Itam otomatis lah sanang karajo. Jadi satpam malam ni, Tam, tambah lo gaji. Ambo ko jadi tukang karah, kok iyo jadi ko. Ambo manunggu-nungguan paku-paku karajo proyek se ambo. Oi, assalam. Waalaikumsalam. Cari Mak Itam. Tam. Cari Mak Itam. Yo. Cari, jan cari siko mano Itam tu, tinyo mah. Cubo duo sampiang-sampiang namo Itam tu mah. Ah, kaba. Itu mah Itam. Oh, mano dia makanan ikan tu? Ah, makan ikan, bah? Kecek Ujek lah batelpon, pitih lah batransfer. Ndak ado masuak. Tu batia Ujek tu mah. Kalau ado, oh. Di langkok dalam lauak, alai ado dek ambo. Masuak pamakan ndak tabayia dek ambo. Iyo, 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 iyo. Gadang lah biaya lauak ni. Gadang lah biaya lauak. Golek jeng pado bali makanannyo. Nyo makanan ambo satu stek, Pak, ah. Iyo. Nyo makanan lauak ko untuak Apak Itam ko. Nyutang, iyo, nyutang. Nyutang. Alun dibayia lai. Anu bajanji, yo, 2 minggu. Alah, bara minggu kini? Alah, masuak tigo. Yo, minta bayia lah. Ceko Apak ko jauah-jauah. Janji kan tanggal bara? Bajanji tanggal 24. Tanggal 24. Ah, kini ko tanggal 14. Ha. 24 patang. Atau lah, seharusnyo, eh, tunggu, Tam. Atau lah minta agiahan ka Ebit, nak dek Ebit ko nak nyagiahan ka Ujeng. Alah. Iyolah. Ndak ado, ndak ado, mangok amali. Nyagiahan ka Ebit nak. Ebit magiahan ka Ujeng. Ah, cubo telepon lah Ebit tu. Telepon lah Ebit tu lo. Nomor HP Ebit tu mah. Pacik lo, takan lo, lah takan. Alah, alah. Lo. Ah, Ebit tu. Yo, awak managiah utang, Bit, ah. Ndak ado masuak, Bit. Ah, tanyo lo ka Mak Itam. Ah, tanyo ka Mak Itam. Yo, makasih, Bit. Ah. Iyolah tanyo kan lah, bakecekan, pitih lah jo Ebit. Sasek Ujeng kan kalau kamari madok mah. Ka lauak iyo ambo punyo, kolam ambo punyo. Kanyo ka lauak, Jeng. Kanyo lauak. Apo lai tu masalah? Ayo lauak. Lah. Jadi apo nyo masalah makan ikan? Ikan ko lele Ujeng lah 3 hari 3 malam, nyo pandai cari makan surang. Ya. Assalamualaikum. Banyak bana tamu. Di telepon Ebit baru ko lecet di bawah. Ko lecet di bawah. Indak di, bu pembo puta-puta siko, sadia. Ndak telepon Ujeng, apa. Ndak. Ujeng ko ni. Ndak. Eh, Ajeng manga lo kamari? Oh, managih utang. Utang, ah? Utang makanan. Nan bautang sia? Mak Itam. Mak Itam nan punyo lauak. Punyo kolam. Nan pai Mak Itam ka sia magiah pitih ka Ebit. Ka Ebit. Ambiak cari Ebit. Ni ndak ado manyusuah. Paman. Ha. Salamo iko lai ado bautang lauak mah? Tak. Ma pernah utang, ambo acok mintak lauak kamari mah. Iyo, ndak ado bautang doh. Ndak pernah bautang doh. Lauak mah ndak pernah bautang, kecuali ambo sasakali. Ah, berarti Ebit tu mah carinyo. Iyo. Sadangkan HP urang nyo gadai, apo lai lauak. Salah tu lah ilang piti tu mah. Banyak piti urang mah. Ah, barutang lah jo Ebit, manga jo Itam-Itamnyo. Ya, sadangkan iko lah iko pancarian ndak pernah maliang-maliang dah. Iya. Ndak pernah anu dah. Mamaliang ado, kadang ado sapatu urang ka rancak tu masuak sajo ka ruang. Ah, masuak ndak sih masalah, sajan maliang. Berarti Abid cari Abid. Abid, oh, ndak lah punyo suo. Ah, lah ilang tu mah, urusan salah dinyo lah. Mak Itam ko punyo lauak, ndak ado urusan. Ikhlasan salah, ikhlasan salah. Ya. Banyak. Kalau ndak diikhlasan ndak jadi gadang lauak. Iya. Ndak itu doh. Ndak itu doh, Cek. Apo lai itu jo masalah. Ansu-ansu salah lauak ko. Apabilo Ujang ndak ado lauak di rumah. Ah, mintak. Mintak kamari, apo kamari? Iya. Bilo lah ka lunas itu? Bilo lah lunas itu, Bang? Lah, maambiak lah, maambiak makanan lauak ko. Diagiah makan lauak ka kolam, lauak kan ndak langsuang gadang doh nak. Apo ansu-ansu, apo itu lo, ambiak lah lauak ko di ansu-ansu lo. Ah, iyo. Manjadi pamakan. Kan samo tu. Ambiak lah, mintak lauak saketek ah. Ah, ambiak lah lah. Ambiak lah lah, Jang, ambiak lah lah. Suruah nyo masuak kolam. Iyo, ambiak lah. Alah, tangguang abih bana. Itu bana katuju tu, Jang. Ambiak lah. Indak manggadangan tu doh. Indak ko panjang tu, ambiak lah lauak saketek tu ka samba, ambiak lauak saketek ah. Ah, ambiak lah, Jang, masuak lah. Ambiak salah, Jeng. Ah, masuak lah, Jeng, Jeng. Caliak dah lah. Itam pai dulu lah. Kama tu? Tunggu, tunggu, Itam siko. Caliak lah kolam tu. Ayo, makin lauak.